Membru Parlamentu Nasionál sujere ba governu liuhusi Ministériu Justisa atu hadi'a jestaun ba atendimentu pasaporte, liuliu sira ne'ebé halo kobransa ilegál. Liuhusi intervensaun iha plenária, deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, husu ba governu liuhusi Ministériu Justisa atu hadi'a jestaun ba atendimentu pasaporte nian. Deputadu ne'e lamentavel tanba iha ninia membru família na'in-haat ne'ebé atu trata pasaporte, maibé oknum funsionáriu sira husu osan kada ema ida selu dolar 25. Pasaporte ida ne'ebé selu normál ne'e kan 50 dólar, 70 dólar, urjente ne'e kan 100 dólar. Mas de vez em quando até tempu ne'e bá fila fali fulan ida rua tolu, depois fó tan osan husi kotuk tan, 25 dólar kada ema ida. Ha'u ko'alia hanesan tanba evidénsia, ha'u-nia família halo pasaporte, sira halo kobransa ba ida-ne'e. Na'in-haat halo pasaporte, na'in-haat ne'e ema 25 dólar. Ne'e ladún di'ak ida. Ne'ebé ha'u husu ba governu para atu hadi'a jestaun ne'e. Se lae, beibeik ba beibeik maka orsida Timor ne'e bele ladún furak ba futuru. Liuliu ita-nia komunidade sira ne'ebé maka la iha kbiit forsa atu osan pas para ita halo pasaporte, depois mai husu tan kotuk-kotuk tan, entaun osan la to'o. Obrigadu, Prezidente. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa katak, kona-ba jestaun implementasaun ho klasifikasaun ba tratamentu pasaporte ne'ebé urjente ho nia presu, daudaun ne'e iha hela prosesu observasaun. Tanba dala barak maske dehan urjente hodi selu dolar 100, maibé pratikamente tratamentu hanesan fali ho normál nian. Kestaun ne'e iha ona prosesu investigasaun Ministériu Justisa nian, oinsá mak bele kontinua hadi'a situasaun hirak-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.